pero ni fa ta singa ko le mole ia fa malama ile tunu tulanga o tapinanga le wai nei le malo le ngate le tule tau tupe tau sele me se fo e tapinanga tatou komiti le mo fa la fa po se le ni o si ia la siu o le ase tulanga wai ai le tama ainga o le tunu le temile nei me se le wa amata fa sa fu atule stimulus package po le fa mama venga le malo silia maleono sulono miliona tala. Ia, talo fa na nai fa tai fo mole ne ia vanoa leo maua o tātou whailo ia le ne fiafi. Msalo e ao na fa mtala pea ia le tūlanga o lo iai ia le tamau aingo Samoa fa pela langi le teminei. Ina ia manino malamla mai ia le mafuanga tonu na tāpena ia le tātou stimulus package ia pol fa mama avenga. O le taimi nei ia e le to e po mala e le tūlanga mafatia o lo iai te mau ainga lalangi. E le aia se atunu e le o afia ia ona o le nei vai tau o tātou o tau soifua ma mātou o lai. Ia o le lalangi le o kako i uso ka i uma global economy. Lona winga o a mea i tutupui Asia, Europa, Amerika. Ia afia i Samoa ma Pasifika atoa. Ia ona o tūlanga o whewhaatau wa inga o aso uma. Ia ai whapea fo ili tūlanga o ngālu lua ai. Ia o whanau o Samoa ia tunu mamao. Ia lea fo i olo o fsosoane fo ili tātou tupe maua. Ea lai tupe olo o lafo ina mai. O le temine ia ili lalo langi. Ia lea olo o whaalawiloa. Ia msalo e 5% Ia leo le a whaititia, ia po le recession, whaititia ia le tūlanga le tamau ainga. Ia lu rapia fo la Samoa le recession da? Ia, sa o le lei, Samoa fo ia. O Samoa lava ia leo lo fuafua, i whaamaunga ia le tātou mālo, manitanga luenga tupe. Ia, ona leo wa ave ia le kako, fisosoani whaamama avenga mua lea, ono 10 miliona. Lea lau fuafua ina msalo e uma uni o le tausanga nei. Ia ole apa ia le tātou tamau ainga i le 12% longa winga o le recession 3.3%. Ai momu atu ai le i tula mai ia le whaamai le sa whaatino ia le suenga a le IMF ia po le whaala tonga putunga tupe lalangi ia Januari, Februari ia sa il whaamoe e tupu pe si tia le tamau ainga le atunu i le 5%, 5%. Ia e peitai, ia lewa i loa mamanino ia leo ngaonga tele o le nei whaamai. Ia leo whakua lua masinga ka luonga uma ia ka kusuenga. Ia leo makua i ke lea ia le pau o le tātou tamau ainga. O lo o ngatasi fo ila maltulanga o lo ia le tamau ainga lalangi. E ao na sila fia, ia o vaenga au tu o le tātou tamau ainga pe ona ia le teminei o le tūrisi. Mea ia o loa awina tu i fafo. Ia o tūlanga ia tātou fua whaeleanga po le agriculture. Ia e o fo tupe wha mon mai fafo. Wa fia uma vaenga nei e wha. Ia wae o le tausangan te nei. Ia November te sema. Ia makua mawhakia le kungu uina ua whaele tonu ma whaina sa mo le misela. Ia le makua ia afia ia alkulanga kau kulisi. Le ntapunia ia le whewai. E o foi vaalele sa fai malanga tātou vaalele. Ia awa kau leo mai kangaka ia ono tūlanga wha mai. Ia ono o le soifua ma leo no afiai. Ia so o mai lava i le kako i le mai ai o le misela. Ia ma a ina i lona laulangi i le coronavirus po le covitis fulmaliva. Le la eo melke mingei. Ia ele iaia se malo longa mo kako. Ma o leo fofua ina masalo e ono o atu se lau fitus ful miliona tāla ia le tupe o le ale mawhai o na au ina mai i le turisi. Ia wa leo kapungia whalkari malo, kapungia wa alele leo koe whewai i nisi. Ia o le matua i te lea la le a whaina le atunu. Ono le tapunia o le tele whalkari malo, ia le whai ufa malo lol to tele le au whainga luenga. Ia mai o ai i pisi nisi sa wha moe fo i le turisi. Ia le iai mo meo whale rent, mo meo taxi o pasi, ia o whale aina, ia o aina i au whai mea tau lima, mai e fo i o lo o iai ia le tūlanga o maketi e whaatau watu, ia fua whaatoanga i whaltari malo. Ia leo mawhakia umal kaimingei, mai o le te lele na o le tūlanga whaina ua iai le atunu o mai le turisi. Ia o le tūlanga ia tātou o loa wha mamoli, ia po o loa awina tui whafo. Ia o whaale tonu fo.
ai monia o lo te tala ia ala va o lo mawhai ona au ina toi fafo ia ai ona o le tapunia ia popolo inga fo ia tunu o lo tato whai paanga pea u Iusila mos whateita inga le awa kele nga whaasa ia le wheoa iso o nga wheoa i tangata ia e ola i pisi nisi sa au ina tua ia tato o loa ia wale mawhai fo o mwhaka waku i kangaka ia o le sina fianga tele le atunu ia to mai il tulanga ia tato tupe maua mai whanau sa moi fafo ia le foi wa kele fa le kong ia wai o market umai le ka ko source market a fa le tonu source market ia o le tulanga folna o le aya o ia tupe maua tato whanau ia wai ka wanga ave fa mo ko kongi fo ia la ko ia rent to tongi il tulanga i tau mafa longo winga o le kupe ke le sa la fo mai ia le wa koe ave fa tino inisio tulanga masani mo mia mo so uma ia ma o le fo uma tawina walu fo ila lo ka remittance o vai nga umala nei ia tu fa tas ia ma kwa ekelela fa inga mo ka ko ia e fa ftai ia na o tolu te tolu pasene le pe o ta ua o le mawalalo le pa o nisio atunu o se furu pasene ia o nga kele le fa inga e o ia Amerika ia le wasilia tu le 2 miliona tangata o le ini nga luenga ia e motato ia le sa fofonga ina le fionga le minister tupe i le vai ason te nei ia le tato fa mama venga ia po le stimulus package ia e awala tu le il tato talafa tau fa popolo na luol tupe onus fulono miliona tala ia se vai nga tupe sa mafai ia ona tu inatu e so soane le atu nu a mafatia mai leva nga tupe ia e luas fulu tesi 2 miliona ia toititia tasi vai tolu le alo fa aluina i le tūlanga le puipuinga saonga le mu malsoifua malolo ino le atunu salo o le tūlanga manino le na ia olo o avel fa mo pel tato malo ina ia malu puipuia sa mo ia e peila ona ia le terminei ia mai luas fulu tesi 2 miliona te le lava le vanga tupelo fa aluina i le oka ina mai ia o mo meo o mea whainga luenga ia ma ofu fo ia o la ei ia o fa tino ina inga luenga tato fo mai ia ma tato laina i luma ia po ka ko frontline officers ia e tau lava ona fa tau ina mai wa le kaimia e po le a lava le tasi o le tangata sao mai fa mai ia misalo le ato e fo isa mo le tulanga na ia le misela ia pesilia tu fo ona onga fianga ia e fo se va nga tu betele ia o lo ave to fa le ia le tulanga tato fa le mai mto tua ina ia fausia potu fa to o fa mai le nei le pe o is fa mai pot o fa mai le nei ia e mo mia lava potu fa pito le o ta ua negative pressure room ina ia mafai ia ona talia toa i mana on fa pito mo le nei fa mai ia ese mai la le luas furu te si 2 miliona lea ese furu lua ma le afa miliona ia le sa aveina e so ane fo i pisinisi le nei o lo lango ia le tatou tamau ainga e ala le whaafainga luenga ino tangata e tele ala le so ane wha mama avenga ia mai ese vaenga o lo tui natu lea lo wha mama avenga ia le tatou malo i le ngaluenga fo i pisinisi tuma oti ese mai i le tūlanga i pisinisi ia lea fo i o lo ave ia le so ane luas fulfitu ma afa miliona ia mo le lautele le atunu le ta ua households ia o se fa mama avenga tele masalo ato manatu ia ili tele o isi mala fal natura utona ia tu ia ile ia infa mama avenga fa penei ia alteminei ia le ua tu inatu ta ua ul tato malo e ala ile nef so swani ia le ua fa ititi ile ta ul tise o le ta ul swa vai ia ua watu fo i pensione fa bitole au matutua po matua ia e o lava i no ngā tupe ia watoe wakava fo il tato malo 2% i mo no ngā tupe uma lava ale atunu ia ese mai pisinisi na o tangata tai totasi le wa yele 2% i le tolu masina mas fa mama avenga tele o lo ia ile nganga il tato malo ia o so ani nei ia fo pitola au tato fali tupe commercial banks e sa fo ino la to fai sao ai so ani fo ila tunu le nei taimi ia ese mai le nava nga o lisi vai nga taua ia o le tato food security ia po le fa mauti noina le ia lava le tau mafa awane ia afia sa moa ia pe yesi matelaina i le ayo sta mafa le lawa ia le tolu te sifa fitu miliona ia po le tolu ma le afa miliona tala ia so ani i pol kalame ntanga luenga fa toanga ina ia fa teleina le tulanga o tau mafa mau te tonu le tunu ia
maua pe le tau mawhaitotono Samoa ka ko kere mai loa ia le lo pe o ku ia uni ulai ia a fa le tonu ia le tūlanga o vaa ia au mai longa winga ka ko ke koe kua lava lau ele ia manisami ia maolanganga le nā le tātou malo ia fo malisi vai ngā tupe whapitoa ia mo le tātou whapitotonga le whapitotonga le ta Old Ross lua te si 5 miliona ia a mata whaatino ai ia ngā luenga ia lātou suesuenga ia le pe ngā iei whala maka ngā sile ulu i whape fo le tūlanga mo meo margarine ia maisi ngā luenga tāua ia te tau lava on whaatino ia maua malava le tau mawhaitotono Samoa ia malawang muli o le lua male afa miliona tāla ia le awa whaanganga mo le vaenga o leo fuimu ia mai tātou emergency teams le awa iei miliona tāla ia whaatotonga ina i fo ile au whainga luenga i mea mo mia ia awal tali atu le nei whaamai ia olo iai fo i male afa miliona tāla ia mo a o onga le whanau le teimi nei ia leo o tele o na whaonga ina pol kalami lunga le TV ma le internet ia mai o se vaenga tupe e fsosoani ai awale tu inato nei pol kalami i tua le atunu ia o ngolo whamalu sia le teimi nei ia polo ainga ia awange iai ia le o mai to tele tu tono sa aptutonga ia mafuanga le na ia o le tua le tau au le tato malo ia o le fo ilo iai lesi a familiona tala mo le vaenga fsota inga communications ia o nol teimi nei le awa tato tua lava ia e pei fo ina ia le tato feilo inga ile le afiafi nei ia e whaonga ia me to tia wha nei ona popo masini fo ina ia awina atu e tua wha mtalanga ia wae leo mawhai ona iai feilo inga masani ia o nol tūlanga ia tato polo inga malawangu ni muli o lo iai whaili si lima se lau afe e fsosoani le i ngaluenga ia e meisel melal community outreach ia whaia tato sota inga ina ia o atu le au i tua i nuu mafio anga i le tūlanga tā uolo o iai ia le pui ngal teminei ia e meisi fo i polkala me whaatino le tato malo ia e pei ona iai ia le tala whaatitaulo na lua le tupe ia o se talang pupu le nā le tūlanga le tama ainga ia e meisi fo ia le tato stimulus package e pei ona iai la susi mo le alu la iluma e pe o le mela le o fa atali e tangata o le tala au tu le tupe mo le tau sanga fa le tupe fo le amata ia i ulai o le ase va inga ia le temine o ani si so ani le me ani o fa au pe ia fita o le covid le sui o ia o anta penanga al malu ia fa aftai o mea lava o lo ave ai le fa mua le tato malo ia wha tupu te leina tinae, le tele o tinae, ia le tele fo inei o awanoa en whaiona wha whaingalu ngai nai to tele, o le tato tala o tupela o loma nei, ia lewa i le fuafua ngai te tau ona tu inatu ma whonga ina i luma le palimene, i le vai aso muli o me, ia e tu wha atasi ma lea tala wha atatau au tu o le tupe, lea o le ato e wha ala wiloai, ia le vai ngalua le tato wha mama avenga, po le phase 2 o le tato stimulus package. E le mawhai ona o ta ua le teminei, ia po o awaenga o le aanga ia le tato vaenga lua lea po le phase 2. Ia o le mea mautinoa, ia o lo o ta mawhai le tato malo, ina ia sila o moi vaenga le atunu, community outreach, a wane i manuia na sto atasi. Ia whaalau tele, ia le fsosoani le tato malo, o le nganga fo ilal na o iai ia le vaenga lua le tato stimulus package o le afa au fo ia pe ona ia le vaenga mua al tato tala tupe lava ia o lo fa au lava fe au taua ia e te tau ona tato mata i tu le lei prudent monitoring auange i vave ave umal tato tama ainga ia po tupe lo tato maua i se vaenga stasi o le winga o le whamtalanga ia e o le afa au pea o na mata i tūle lei al tato malo ia o le whaau le pe e tele na maua mai ia o le kaimiringe il malo kaungaharu le akoa ia le kupe whaaru le ai o le nganga lava ia le malo ia tele ngā duenga whaatino ia ai ia fuafua te tau ia le tuina atua tato ngā duenga ia mai o lo ave pea ia le whaatau al malo i le whaau masani e pe o na watu inisi o tausanga whaatupe utona ia tu ia awange iso onga ke le ka ko ai kalafu teminei ia msalo le wa ila lo fast food 1% o le tama ainga 48% to GDP o le tausanga fa tupe faula ia msalo le ai se fasidinga pe amo o mia ai le fa pe le ka ko ma ko ai kalafu mai fafo ia wai o maku ia le covid is full maliva ia wakele ka ko ai kalafu ai ta to tele mai lo ia le lo polisi
sfulua masina o lumanai ia whaau pea ia whainga leanga le COVID-19 ma le lona winga ia kako whai fua e pei fo e ona ia polo ainga le temi nei ia lea e lifi maalia kako polo ainga ele o ave sea umarke me kasi le nganga fo lana na lo fatino ngaluenga le tatou malo malo ave pe ia le whaamamafa ave le whaamua i ngaluenga ia mau mai soani po grants only ia al tulanga ai talafu se i longa e mo mia only if we need to borrow then we will have to borrow ai o kulanga lava ia le ata to te fo te tau ia le tulanga le tama ainga ia ai o le fe aule na o ia le terminei ia fo inisio atina el malo ia masalo le a koe tolo itua ia wai ele umul fa ia soleli ele fa pe ale fa tino lo ile lua fi lua sfulu tasi ia nga umane le ai e fo le ava no ile stau sang fa tu pe munmuli atu ia ma fai o nga koe ti leila kike ngisio ka ko ngadwenga al tulanga ya tina itele pe ona il terminei o ka ko kinga awala ia fausieno o fale a onga ia tato pol kalame masani pe ona ia fo ile ala si mai vai singano o lai fa awa wal terminei o ma fo ona avel tu ala le tato pa anga fa mun mole o angi pol kalame sa ma fai ona a mai i oenga fa tino tau sang fa tu pe fo ia mai pe le kupe fa kupe ka sang fa kupe wai pau ale le awala le mafai o sosoangi stimulate al kako economy ia ole mai le o sosoangi nge e fa kingo ngaluenga mau ngaluenga totele ia matausia ia ainga ia wai ko foi mai ko kong ia ko circulate mai kong kako economy mfai foi no fa tino au nanga masani al malo pe ona ia o nga so fo malo loina ia male tele isi au nanga tau wal tatu malo la sosia we ta ua lona winga e ese le tala au tu le tupe ese male supplementary po le tala fa tau lona lua o sosuani fa pitoa lava mo le covid o tu tonu tatou tala fa tau au tu le tupe ia leo le a folasia fa tasia mal tatou longa winga la e o fa kasia me e lua e pei foi ona ia le pol kalamel terminei ia onisio o famama avenga o le fa tupel tato malo onisio famama avenga o le fa tupel lava e fa la putonga mol covitiale ai o le a folosia fa kasi mai al umai ko kongol ka ko kalol kupele au tu mol tausanga lua fe lua sfulu luotas e inisio ma fa fonga voi va pe mo la lua luma le me ande botoso i pe afianga la langi mala tu ale mo atu e tato te unga tupe investments anisio tu ti normalo esta si de wala yo tapa e le malo pe ava pe avo matu ya maftianga ko le talaule tulanga o tama ainga ala tu ia o le terminei salo ngaluenga tonu na lo fatino lea na tali mai ia nisio fala tonga al malo le sa mai so ni to tonu al tato fala wilo mo po le kako stimulus package mo le nga mai so angi a wala mai le nupi fa le fo ina mai fa mama avenga al ACC o le tato tala al tupe fo ia le afa wa fo ia ona toe a mai le tau au ia nei fa la tonga le afie marisifa wa tau sanga uma pe na il tau sanga nei 5 miliona tala o le sao le alisifa il fa tupe ina o ngaluenga le tato malo le a fa wa fo tau sanga fo ia le ave fo tu alalo ia ko mai fo sala ko so ia a wal fa tupe no le tato tala le tupe e ta ua pe ai o le tulanga volele o le toi fai o sisi e ta lafu po se long il terminei e pese folinga mai o se tali muli le la suiso ai mo tu foi famtala o lo o tulanga le leia le tato foreign reserve tu pe teu fo ia fa e pe mo mai sinda mo le manga le tu o la le fa nga ina le malo o le foreign reserve ia o le terminei o le tato foreign reserve lo iai ia po tato tupe ia e faiona fai ia tato fe fa tau inga wa fa pe o kai na mai o lo mai fafo ele fa tau ina le tala Samoa kala Samoa ia o kongo Samoa ia al malosi o tala America ma tato tupe lo ifafo ia le terminei ono male afama tausanga ono winga ono te si ono masina ia le malosi o lo iai ma o stulanga le leila le tele onisia tunu al fama singa msalo tausanga to nai ia sa ia kai min fa le kongo ile ska ko kupe o kai al terminei
a fa pe ta fia uma tātou ngaluenga e mawhai ona o kaina mai pea mo leisi ono ma le afa tausanga ia o loa mai fafo e au noa ma le tūlanga wha le tono le tātou tupe. O le tūlanga e tātou ai tālafu o le lei whafoina le temi nei mai le tāla e tasi o lo tātou maua i tutono sa moa na o le sfulu tasi pasene o lo o whaanganga mo le tongina o tātou ai tālafu lona winga e valu sfulu iwa pasene ia le whaatino i tātou ngaluenga masani tutongi e lau whainga luenga ko kongi e ngaluenga whaatino operations ia ma whaatino inisi o tātou atinae capital works ia valu sfulu iwa pasene ena o le sfulu tasi pasene lea o lo tutongi na ia tātou ai tālafu lona winga o lea le lei ia le kulanga le whaafoinga o kako ai kālafu ia mai o le safsiringi al to tele ia po le al tūlanga po o kako o karsanga e whamangaru le ai le teimi nei ia lewa wa iai ia sota inga fal tupe whaavao malo whaaputunga tupe ia manisio malo te tele le ka o le G7 teimi nei msalo lewa makala ko whakalngonga i le kulanga fo ilele ka awhi ia mo mel kongingo ai kālafu ia mo se vai taimi i se ito ile lei mai il tūlanga le stului fa popo po se sia tūlanga la pena ia o al meanga ava pe mai se grace period longa winga e ka awhi uma me o la lai whaanga solo le teimi nei whiutana ingalna a mo sa moa ia po le ase tali e o mai o le ae laval kako kapenganga e mwhaiungo kongi e kako ai kālafu al kulanga ngi ai kālafu fau le ai whatua whaatino lava pe amo o mia if we have to then we borrow al teimi nei ia o le ae lava ana ia tātou se leni o lo maua o le foi o lo anga le lei mai ia tātou paanga fal tupe la langi World Bank ADB New Zealand Australia Japani China ia lea o lo anga le lei mai saf so so ani mai foi maua uma ona tu ina te tono le tātou tala fa taulo na lua tupe ia o le so so ani le ia tātou paanga ia lea o lo ma fai foi ona so so ani fa tina ngalu ngal tātou malo i le temine tūlanga e tau so so se le maua tu musmusunga tala muso oi e le si fa mama venga na ua pe ua o tino mai mo business ko e ua amata afia i te mine pe mai le IMF po se si pa anga al malo samo e mo mai se famtala faftai o le baya son te nei les foreile ia le na maua mai famtalanga i Washington ua talia al tal sanga sa tu inatu i le IMF po le whaaputunga tupe whaavao malo le lalangi o lea la vaenga tupe ia lea o le au mai ta wala mai le tato malo ia ai o le kako agency lea o le a whaatino ina i al ngaluenga ia o le Central Bank lea la vaenga tupe e anga i kongo i mea balance of payments ia o le se nga lea o tupe o lo o whaongaina o kaina mai o loa ia makako o loa ia awina tifafo longa winga balance of payments ia o le vale o whaatau inga tātou exports and imports al te minei lai pe no ta ua le wa ka fa le kongu kulanga ka ko exports ia ona ia i market o ta punia e vo market o lo te tala pea ia a wa fa iti le tulanga o le access ia o mo me kanga ka foi le fale o lo ia ma afia fo ia mana onga ia tato o lo ai pe la kulanga la nga o vanga tupe le wa mai le IMF le ka o le rapid credit facility e mai fa fa ngal nga ina fa onga ia mo le private sector ngal private sector e ave so so ngi kulanga le ai fa onga ina ia tato mechanism so lo ia terminate ia ka ko fa la tongal malo lo ia terminate ia e mafai ona fa onga e awala tua ia nei se leni ia moltulanga o atinae e koe fa ke ia mo me opisingisi o lo ta fa le tonu terminate por private sector la je pese si me o pa o atu a tauna sila fia le atu a ono po sa unioni pe fa talia ia e fa ina ta le covid ia me se ta pinanga malo e se si mta o po fia fa la do ale msalo le tele lava o pol kalamita wo ia le wo mo na fa la wi lo alo ia ene fiongal minister ia la tala fa taulo na lual tupe masalo ia le si le o lo fa pe ma ia o le misi ma ko mal so so pe la ma fu angal na o le toe fa yo tatu so so ni lo na dua ia le kam fa ia fa sa fu inga ia fa lam kasia le ku ia ai le tala ma sa ni vo le we can't please everyone ele ai se time mi fa yo na fa mi ai no mai la tunu ia ale ale me o tatu mo wal terminate ia tatu taltalia ia le ia le lua to noe ma fa yo na va to se so so ni le to tele la tunu ele ma fa yo na fa mi ai na la mo mo dai la
ulu ia talitonu a le fou ia lau ionga nei mea o whaalalau i whaaposei wa o le atua mai a tule misela e so o mai le corona ai sau nuanga po le ase tūlanga wa iei tā penpenanga a le tātou NEOC le te minei whaatasi ma tūtino le malo le o lo ngā lue whaatasi. Ia, papitai a pule wano leua, sau noa ia mwera siusi o tūlanga po le package ali malo. Leua wa penana whaatino e pui au nanga mo mia le malo leua wa fune vai taimi fui ko le COVID-19 fruiva. Ia mo sila fie fui lo whawawanga ia au nanga le malo. A le tūlanga fo i o ngā luenga mo mia mo le COVID-19 ia. I le vaenga le alo office of whātoanga. Lo wanga nile la tu fa mo le tūlanga fo i o tapenanga o whatula au malau kuto. I te whapenau na tupu foi nā tui le mamalo lau ke whātoanga ma. Wala mo le soifuan tau mafa. Ia wa peo le ingi vanga fo le food security ia whaatele ia le production ia ma le income generation mo foi tupe ngai tangata. Le sa pui vanga tau e tui loa le vanga le food security o le tūlanga fo le diet and nutrition status o le population. Tasi le vanga tau o lo anga ia mesa pui vai taimini la afina whamai. E peila e whapena se whamoe moe mtanga mi o whatuanga le lava anga i mo fo i le malo o wai whatuanga mala o whaiwhaiwa. Ua whapena no lato sota i le tūlanga ia whalenga o whatuanga mo lau aina ma lau tō tūlanga whapena i tua i ai le bui vai tau o le fo i e le por kalame fo i a le mtanga ruenga o whatuanga ma le kalutupe le lalulangi fo i le Sapron. Ia ora whapena fo na mawaini si fo i o sosoani a wis la ala foi whatuanga la foi whaiwa. I mo ati na e rai si wa le bui vai tau o le tūlanga fo le COVID ma hawa noa e whaatino e fo i ngā ruenga ma. O le vaenga le ale sota inga ma teknolosia pia fo na le tasi le vaenga tāua fo ne vai te me le COVID. O lo ngā lue whaatasi nei a mesa ma le mtanga ruenga wa onga. Tasi le vaenga le o tāpena nei tūlanga fo i o le tāpena ino fuanga a wale whao ngā ingo teknolosi nei vai teimi a wafu sota inga. I le ngata fo i tūlanga wa onga ia maua umai fo i whanau ma pio na sila e fo le maru le atu nui TV ma le kako TV1 ma le tiko TV. Ia o tāpenanga mani o lo ngā lue whaatasi ai le tanga ruenga wa onga ia ma le official nei o le o le vaenga le sota inga ma teknolosi le poisa maua lava no e whaso ai me fo i SIM cards e tufa i tua ia onga i whanau i tufa le tami titi ma SIM card e access ai mo me o plans fo i a walava le maua sota inga o le vaenga tau wala na o lo saanga i ai le tanga ruenga wa onga ma le vaenga le sota inga sa vaenga tau te le poisa i ai le latu tapenanga le ngata ina le tapenanga fo i mose me fo i o tata foi ngā lue mai fale work from home guidelines le wasa tāpena si waenga le ia mo te o tilo tātou ia lau whai ngā luenga le malo le wa remote mai fale latu ngā luenga ia so soane fule le whakuwhinga connect ma access mai i ngā luenga o mao nanga o lo mo mi atu le ofisa misi foi o ngā luenga tau na whaatino le taimi ma le taimi o le vaenga foi le tanga luenga wa o ina usi sila i le tunu foi la tupu tapinanga sila le TV o lo apena na fai pui pasa longa e misa foi le vaenga foi le ECE ma le primary le mai tawina o le tele sessions nei le whaatino tai au ma mo le sila fia foi le tunu ia e misa foi si vaenga o lo fuala vai le ile me sel vanga le primary le wa mai tawina tapinanga o mai e ne vai taimi a o tafio fia e foi le feo ai o falo ma fa na u e ma tumu ya onga pe le tali le al tanga luenga o ne vai taimi lo pena na le la tu por kalame o le vaenga le a tinata mai tai ma anga so tai telefone la tu foi sal ne vai taimi ya foi si le tu tele la tu por kalame fa la wiloa i lungo le televisi o tau whaipoi o na tuli loi na ia nu mala alfanga a inga le whaatau a ina po le tu mala tele ma awa no fo ia wale le sosoani fo le whaamalusia ma le whaamalamino polo inga
Ni vai tau o COVID le sau tele le o le vaenga le a tinanta mai ta i le foi mai tau ina foi la tu proklami tu di loina la ma tau o matua tau o ainga le tofio fai pule manu tai tasi fa marsi o tato restrictions nei o ia polo inga malo ia pe tau o tele le vaenga o volta tu o tunua e ia mana tu mo lunga o le tunu e fai malo ma su tofi la tu le tato a mo wal mala manga ia fai go fi fatino le su malo fai go fi fatino ia fu fuanga malo pe fa pena se não foi o se foi na unanga malo le tanga luengo tinanta mai ta manga sota fa mal mala le nu mala fanga tulanga polo ingal malo ia mata pena mo mia ile vainga fu ile le tato le fela wainga o loa ma le mai tawina fo i se lato fo i li puti mai o lava ma tutoe ia tato o loa i e apena ona wale tala lava va o loa ma wale fonga tau ma fo le atunu le mai tawina lava o fitiama manu sila le lava e fa wauna mo mai ni so tato o loa ia o marketi America ma Australia o temni lo tu tafiofi no tulango fa mai ai mana tu fo la fa pena ona fa pena foi ona mo le so ni mo mi pa foi na mata ta tala mai la tu ia va no foi o va mai na mo ni si va ngal tulanga ia o meta mafa ma lunga lo mo tu ma la beta pena le ia va ma stock foi te lo falo lo ma funta ma foi tu o mo tala be kala tu ale tulanga le va la o lo wa le wa fa sa ia o tapu wa fa muta na se malu pui o ia le fa u fa le mai ile ai vaenga fo le la va o lo tu mau ata ia la o ia lo tu mau lava fu fa uma e o ia se be suia le tulang masa le sa ta tu ia e ngai uma lava le mtanga bengal fal mai i le va pa te u e mai fu la lo ia la la va i lunga uma lava ma fatino ia test masani mo mia ia pa pena fu le wa pa wale vaenga o le tala nei o tulang fu le a lo nga ia ile mtanga wenga o mai ia tanga wenga o leo e o le wafu foi ma wanga po lo fatuanga quarantine me mai o lo fatino a awale a pa ta o tele le fonga ta ma fale ma wanga lo tato o nanga le lai o le se sota inga po lo lava ma to i termine le tato fasoa o le wa mori ma wina fo ile wanga o fe malanga inga o fe il mo tulanga fo yo o tapo o tulanga fo yo ngai va ama mata vale ma valele ya le lavo wa tapu ia le tulanga fo yo valele o mai fo ye pa wa valele ye wa tala nei ni malanga yo le fa ya fo ma avel kapeneta mai sala to fa morning o ta sanga fo ye mo valele fo inga fo le tunu le wa tala fo ta to wala ba ye fa pe fo ya wala le asa wala o ta fia o la wala feo yo ta vale pa wale fu sai ele tato tapu tulanga fo yo pas ya la o tu mata ya fo ele el tanga wenga o fe malanga inga ma ele tulanga fo le mo bia ma tulanga ye tapu o le vanga le la foi pas ia o foi fa le o la tu wa tu malunga fa mai le te ia la le pa pe atu ele malo te lus fulu malanga tas e fa le fitau i mo la tu ile ngafatia tupe mo e tongi malanga tasi tulanga tau pensini tongi la ve pas ile to sila ele to komiti ia wanga na pe pon sau no ia la sio e tau e de per familia i mo wanga uma a le foi tuli lo a foi o le foi la mai tau ma va wanga tau uma tau mo le atina va vai foi tulanga wa tulanga fa le pa ma voi foi se a wanga na lo wa pena peona na baba ai komiti e ma fatala no ia sa fusi taimi tala pe ngai na ave folio si tu ala lo kapileta pe amna tu di turanga na e tau le wanga na ole e pe ia fono pe tu ia e le fai maria se ta tu mo tau e le fa pe fo ka ko wa ko lu mo pasi fai tau tanga tai pe a tori lu se fu e ia fu pasi ngai fe ai o va male lu se fu ko ki fa se fu ia wanga io o turanga fa pe e fu turanga fa tu tanga ia wai tuli loina o la ele me o lo wala ina fai nei sa il pui ala vole atu uma bi fa pena se e ona ingalo tuli lo ta u male mal fe au lo ta fai fatino o le pui
o le vaenga o le tulisi leu sa unua le asisio pe vaenga i lo pau iai le fo wita penanga le malo ma o fuanga fo yo le o le tali atu fo le nei vai tau fo yo le o le whaintai fo yo le tasidet sekta tau o tato atina ia leu sa unua ia le asisio ma ia o le si vaenga le fui wa mai tauina mo sila fia fo le vaenga le mal swa fo wina i mo sila fia tangu tato benzini ma le foi wa o le fatua o ngede va benzin suau ia mai tauina foi o ko ke va o le se o ko tenji fa mai na valele ma sa te na lui benzin a o terminei o mo kwala va stocka fu tato benzini ma suau le sa foi nei wa tato tane foi e lu ngi mutau i mulnu ia o le tane foi sa vai i mla valele ia sa vai foi il tato tepo le sa vai ele foi o morso ta inga foi kangi foi i pisi stock el kako sua uma le pensin ia me tawina fo le foi e alfata sia matato malo sia na fafuina le foi oli tatu sola le power foi le sola ma ia le matangi le wind energy ia le foi fa mo le vai foi le si le adu foi mo le vai lo mo foi na timunga e fa mingo le generator ia awa foi le tise mo mo sua vai ia lo fa pena ona ia le foi fu nei po le sa fu tala la sonte nei il tatu pa o mes fu le mo me fu sun wole la au alien foi ele mo invasive species a wala le yo ya for la le westic le sa fu mai ngalunga le alo fa ai si time tala penga e mo le tala ina ia tasilia va no le la mo wole tise marisuina la au pe e fitse la lima su kilowat le malo sele e fa popo fo la tatu grit ia lo na utilenga le tulanga il malo si le mole tatu energy male lo la ta pena fu terminei lo la fa so ma au no fo ye ya talia tuai fu fonga o malo e fa pe po tulanga sua vai lo fa pena na ma tu le pa mo ta pena na sua vai mama e wa fu ni vai tau male le fu la mai atu le tau o fama cyclone season ia fa ia le tu le wa na timunga ia tono na toenga yo toi ia ta tu ke la sia fo ile tulanga fo yo le dry season fo tulanga fo yo na al tulanga ilo na utilenga se va ai fo al matu le New York ma o tamo foi tu fa ta sia ta pinanga tanga luenga ta sia e morir nga fa tai pe fa pena se di portero fa pena la bona fa wa la va ia ta pinanga mga luenga mo mia ma le nga ta inga luenga mo le covid ia la fu fa solo in fa tino nga luenga ia tanga luenga ta si penela tu porka e pe o tale tu le isona lenga pa tai ulu mole alvalu ilunga o so si la sia o te fo ko la va ta pena si ta te wa tu ni me ane ua ma ua ta to ya fianga ia America Italia pesio o fama ia o lo ngalgu fa tasi lava male mtanga luenga falmai e pe o tasi le me o lo anga ia mai tawina fo fama mo mtanga luenga falmai ia tato equipment ia me fu yo mask me uma nei ma vaenga mo mia ia lava na stock le tu panis fa la a lewa a o le tulanga fo ia le tape na ia tato tu nu pa tulanga fo ia tanga luenga pe fu tanga po se fa sol nei ia o lo lava tape na lava e pe mo fu lava no e fa tai o lo fa pena ona fa la ro fo ma pati mate fo ma lo ma tulanga o tape na tanga luenga te tasi ma venga fallo aso sio fa mo e se me o pa o te tasi ala ta ta u e ta o tu langa le tangata ta fa ma mo mai po la tourist se va inga ma mau po se protection se lau fitu swing ya ona le afia o le tasi le va inga e ye se fe so ani de se so ani fa pito po a be swa ta u al malo ila va inga ma mau ina ia so ani le vaenga le sekta le ne fai una fo ia fianga ia o ia faftai salo le me on sila fia e le muta angale ne yo me uma o covid is formulaiva ia wana o se luitau wana o se tasi luitau o fe ngai mai tato fo le kele me sa fia ngai mai ko tsunami
ia mo mea wha Cyclone Kita ia marekele e uma foi koe oso la o le vainga foi le na lo iai ia le tatou malo le teminei fa ngā solo anga duenga o so uma i uma ku le COVID-19 fulmaleiva o vaven koe fa foi sia ka ko le kulanga sa i mo longa winga o le road to recovery ia vave pe la na ia le teminei ia o lo fa au ka luenga te tele nga luenga ia e so ta ia nga luenga le tatou malo ia male nei atina tourist pe la nga ia ke mingei le wa umal tatou malai va le fa va malo i fa leolo o lo fa wa ul teminei ona fausia ina ia le awala le so ta ia fa leolo mapia ia le ka ko West Coast Road se tasina o atina tele major investment al malo lo fa tino e se mai na nga luenga ia o lo lang lang su fo tatou malo e ala le Samoa Airways ia wal Samoa Airways ia ele ko ka fa mkala ngal kai ming sa we kong ka ko va le ma ko ma walunga o le alu ngi sila mal ko fa mai di lo pe o le lima fe kala kai mingei inga ua o mai le va le ua o tatou passe se la lo fit se la vaiva le alu mal to fa mai o ni passe se tatou tele maua pe ana le to fa mai tatou va le o le kai mi fo le ngai o le sile na fa mama avenga o lo fa wa pe le tatou ma lo terminei nga o nga malo lo le ko mau ia o le kai mi ko ka kala ia ka ko borders ia msalo le sile so ani tele le tatou malo ina i vave ona to fo i el tourist tu langa sa ia o vave le nga ko fo il ka ko vale le terminei o lo fa tino ia feutana inga wa le ko fa fo il vale le ko ile sa disi ia alo fa nga solo feutana inga ina ia vave na mai si tatou vale ia e vave ko so ka ia ka ko market le fo o mau mai fa mtalanga ia wa ia ni so vale le o tapunia e afia ma se tasio company o lo servicinga ia le route le ka ko australia longa winga o le kai me ko fo ia ile e al vale ia o le ai ngisi malanga fa popo no mo mia ia mai malanga fa popo nei a fa pel tau mo fia le ia o le akele le kulisi ko fo mai ia ai o tulanga la va fia ile le atina tourist sa mo ia msalo kulanga fo ipe nga ia le misela e umai fo ia wa vave anga ko kali mai ia mamalo le atunu ia boka ko wo maka ko pa anga masani le ka visiting friends and relatives ia pe le sina market tele e vave on tali mai so ania ia tatu fatat malo o lo fa anga solo fo terminal taulanga ia pia ia ka ko ngalwen ke kele pe nga ile pia waterfront ia otina e umane e fe so ta i lava male atina e turisi ma le fa mo al tato malo ia ole kai me ko fo ia il kulanga nga ia ole ko se mai ia vave an ko pick up ka ko vave an ko fo isa mo o se atunu le lei ia mo le turisi ia pe o se market vo le destination of choice molto tele ia e mafai fa ki ngo mangi me ia o ngol fa wa pe ole lang sual tato malo e pe ona ia terminei ia mai msalo o le si vai nga fo i wa pa u ia ta mo tau sang fa tu pe fo ia o lo fa wa pe ona avel fa mo tato malo ia o onga mal soi fo malo loina pe o ki sectors lava ia lo fa wa pe ona avel fa mo tato malo ia i telefo so ani o lo fa wa pe isi vai ngona tunu e pe ona ia fa to anga ia tu langa i fe malanga inga poli transport ia tu langa so ta inga lewa mata wina terminei wa tele na fa leia o e ser kulanga le wa isa mo ile communication pe afford pacific technology ia manisia tato sectors o lo fa wa fo yo na fa so tu fa ia le o lo fa yo na mau i tono le tato malo ia e ala le il tato talo tupe ia ai o le fa ungo me o le tau sanga nei na winga le wa tato e le to mamao ia o le a fa la wilo ina ma fa fonga ina i lumo palmene ia le tala le tupe au tu al tato malo po le main budget mo le tau sanga lua fe matas tai la sio fa tai ulu mo la no wa la vale tau no ina o malo la lu a mo le terminei aso